Inggih. Madaging kadi pinunas Ida Hyang Maha Resi Markandéya. Raris ledang tedun nyalantara Ida Hyang Pasupati. Inggih Déwa. Dados Agung nanak Déwa Hyang Maha Resi tuah. Sakéwala jani anu jani teges bapa mapidarta kéning Déwa. Apang gumanti Déwa paringatan. Manut kadi pinunas I Déwané ri sajeroning pangarcanan I Déwa. Ané jani bapa misadia midartayang. 30 Indu jati. Ada ané patut pratiaksayang I Déwa sing ja lén tetiga, tetelu yén pinaka dasar agama Hindu. Yadnya maka pangawit Pertama ané kasinanggeh dasar agama Hinduné sing ja lén yadnya utawi upacara. Katur saking Sakéwala di sajeroning Déwa nabdab yadnya, nangunang yadnya apang tekén puas, tulus nangunang yadnya. Ping kalih solas susila. Selanturnyané ané kasinanggeh dasar agama Hindu sing ja lén susila. Tatuané maka katrini. Sané kaping untat, kaping tiga pinaka dasar agama Hinduné sing ja lén, tatwa awinan kabaos. Yadnya utawi upacara susila lan tatwa. Rama. Hindu. Nyalanang donya. Nah, duaning to pinaka dasar iragané maagama pamekas agama Hindu, patut I Déwa para bakta Hindu ngamargiang makejang.